Happy birthday, te! Hinuti Verge. Sige, so mapasalamaton ko personally na nabuo ning Papiti team. So thankful ko ting na busy kayo ka, actually pwede gyud kayo ka mag-focus sa imong panginabuhian. Kabalo ko na usay sa gabal gyud mi. Pero salamat kay nakita po nimo unsay ambag aning mga friendship. Aning nga friendship. Kabalo man pud mi gilaay na kayo ka. Maayo na lang na ihagwa-hagwa nimo. Hi te, happy birthday. No? Ako mga Panginoon nga sa kanunay ang Ginoo maghatag kanimo og kalipay, gugma ug maayong palawas sa imong adlaw nga natawan hangtod sa kahanturan. May the God pour you an overflowing blessings together with your family and loved ones. Thank you for being titi namo. And we are happy that you are part of our lives, and hopefully that you are also happy that we also part of your life too. No, kanang kuan ba? I hope na happy pud ka nga himong party sa imong kinabuhi. Dayon, happy gid ni nga nahimo ko bang party sa moang circles na mga papitim. Hi, Ti. Ikaw mo. Sige, happy birthday, bye! Istititi ay. Happy taw, malipayong adlaw, te. Salamat sa tanang tatang o katawa. Unta, matuman tanan imong pangandoy. Bless kayo mi nga naa ka sa among kinabuhi. Hinaot nga hatagan ka pa ni Lord o taas nga kinabuhi. Maayong panglawas o kalipay. Ayaw gilak ha kay mi. Hi, Ti! Tao, Iti. Happy birthday, Ti! So, ang akong wish ni mo, unta, daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Padayon kung unsa ka, as a bana ni Ate Ade, as a papa ni Yubi, og padayon kung unsa ka, as a barkada, papitin, og angkol sa among kinabuhi. Happy birthday, Te! Hinaot nga mapuno ka og kalipay, maayong panglawas ug daghang panalangin. Once again, Ti, happy birthday. Salamat kaayo nga bisag unsa ka lisod sa mong kinabuhi mo yung gikaya. Salamat ko kay atong nangadutag Cecilia Dilmar bisag unsa ko ato ka ang siya inyo jud ko gyatiman.